Sabbapāpassa akaraṇaṃ, kusalassa upasampadā, sacittapariyodapanaṃ, etaṃ buddhānusāsanaṃ. සියලු පාපයන්ගෙන් වළකින්න, නිරතුරුවම කුසල් වඩාගන්න, තම සිත පිරිසිදුව තබාගන්න, සියලු බුදුවරුන්ගේ අනුශාසනයයි. Sabbapāpassa akaraṇaṃ, kusalassa upasampadā, sacittapariyodapanaṃ, etaṃ buddhānusāsanaṃ. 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 dassanaṃ. Sabbapāpassa akaraṇaṃ, kusalassa upasampadā, sacittapariyodapanaṃ, etaṃ buddhānussāsanaṃ. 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 Sabbapā pāpassa akaraṇaṃ, kusalassa upasampadā, sacittapariyodapanaṃ, etaṃ buddhānussāsanaṃ. Sabbapāpassa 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 akaraṇaṃ. Kusalassa upasampadā sacittapariyodapanaṃ. Etaṃ buddhānusāsanaṃ. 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 Sabbapāpassa akaraṇaṃ. kusalassa upasampadā sacittapariyodapanaṃ, etaṃ buddhānussāsanaṃ. Sabbapāpassa akaraṇaṃ, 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 kusalassa upasampadā sacittapariyodapanaṃ. Etaṃ buddhānussāsanaṃ. Sabbapāpassa akaraṇaṃ, kusalassa upasampadā, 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 sacittapariyodapanaṃ. sappanaṃ. Etaṃ buddhānusāsanaṃ. Sabbapāpassa akaraṇaṃ, kusalassa upasampadā, sacittapariyodapanaṃ. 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 Etaṃ buddhānusāsanaṃ. Sabbapāpassa akaraṇaṃ, kusalassa upasampadā, sacittapariyodapanaṃ, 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 etaṃ buddhānusāsanaṃ. Sabbapāpassa akaraṇaṃ. Kusalassa upasampadā sacittapariyodapanaṃ. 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 Etaṃ buddhānusāsanaṃ. Sabbapāpassa akaraṇaṃ. kusalassa upasampadā sacittapariyodapanaṃ, etaṃ buddhānussāsanaṃ. Sabbapāpassa akaraṇaṃ, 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 kusalassa upasampadā sacittapariyodapanaṃ, etaṃ buddhānussāsanaṃ.